Tɛt i̱ malɛ malɛ. Malɛ kɛ wäär kä malɛ cäŋ dɔ̱r. Malɛ kɛ thiaŋ. A ta̱a̱ mɛ tɔt mi go̱o̱r ɔm bä lat message, message mɛ tɔt bä lat yɛ. Ta̱a̱ wi̱i̱ cärä. Yio̱w ya kɛ gä. Tɛkɛ na ta̱a̱ mɛt kɛn la jiök kɛ ran ba i̱ moc kɛ yio̱w i̱ wer guäth buɔl. Bul i̱ di̱t inan in lɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɛ ta̱a̱ gua̱a̱mɛ ta̱a̱ kunɛ lɛ, kua kunɛ kɛ lɛ guic cɛ TV. A riɛm mi dee lɔŋ. Kuɛ la ɣöö min dee lim kɛ män. Kɛ män bum kɛ lɔŋ. Nyiri nyiee maar go̱o̱r nɔ bar dan palä kɛ kä banɛ ben la group kɛɛl. Kɔn diaal go̱o̱r nɔ den tekɛ gua̱a̱mɛ den ruac thi̱n kɔn diaal kɛ bar dan luäk. Kä luäk inan in banɛ län, banɛ luäk ni na. Kɛ gaat ti kɔn ba ba̱ny kɔn ɛ wuni kɔn. Okay. Nɛy tin di̱t den ku päl ɛn te ci gua̱a̱th ben ko banɛ ram mi di̱i̱t bi biɛl ɛ päl bä. Bi lɛ ca̱r kɛ mi duŋ tiit. Mi ca nöŋ rɛy ɣɔaa kɛ mɛ mi bi ga̱a̱y. Kɛ cieŋ kɔn. Kiɛ ta̱a̱ kɛ nan ta̱nɛ thi̱n ɛn te dey kɔn. Tin canɛ nöŋ rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Nɛy ti kɔn ya mɛr tin ya mɛr gueth buɔl jiök kɛ nɛnɛ. A da̱k gua̱thkun ca kɛ gä ya yio̱kiɛn gä. A yɛ ran ba ciɛn ba gä. Thilɛ ɣöö ji̱n ti raar kiɛ ti rɛc. Yio̱ku ba kɛ gä. Ba i̱ ya. Ɛ rat dɔ̱diɛn mɛ yaak ji̱ kä bi thil lua̱ŋ. Canɛ thuɔ̱k kä 6 Mile ɛn te di wanɛ kä 7 Mile. 7 Mile a jɛn gua̱a̱k ɛnan cäŋ ni ɣöö bi ruac kɛ nyimuɔɔr, cäŋ ni ɣöö bi ruac kɛ dämuɔɔr, cäŋ ni ɣöö bi gar guleni biɛ ŋa̱c. Ci gua̱a̱th ben kä ɣöö a jɛn gua̱a̱th mi bar dan ku ŋa̱c thi̱n kä ɣöö ram ɛ tɛn ram a ci raan luäk kɛ kɔr kä 6 Mile cɛ yi̱w nhiam. Ban ku luäk kä 7 Mile. 7 Mile mɛ mä yɛ ran ba ŋuɔ̱ɔ̱n ni mar wa̱a̱. Tin lätdi cäŋ tɛmɛ gɔaa mi ci wi̱i̱ kuɛn ba lo̱. Nhɔkɛ ni ram mi gua̱n kacä. Nhɔkɛ ni ram mi kuël. Nhɔkɛ ni ram mi näk na. Nhɔkɛ ni ram mi jiee. Ram in gɔaa kua läk. Wɛ la wä män diaal nyiee maar. A lɔcdun kɔc kɛ ŋä kä bi lɔcdä kɔc kɛ yɛ. A nyiee maar. Ca wä diɛ moc käl wä kä moc käl guäkä. Muɔ̱c nɛ rɔ̱dan nɛy ti gɔ̱a̱r. Ŋän duundä wä bä kiɛr kɛnɛ wä bä ruac. Ŋän lua̱ŋ nɛ wä bä kiɛr bä di̱t ca. Kä bä ruac. Lua̱ŋ wä bi lɔcdä bä buɔ̱m kɛ mä dee lat. Ci gua̱a̱th ben ko. Ɛn ɛmɛ wä ki̱t ɛmɛ wanɛ kä 7 Mile ɛmɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th den ɛ wuni kɔn, den ɛ kuaykiɛn, den ɛ kɛ lätdä kä kuay ba kä ba̱ny kɔn. Te di ba kɔn ba̱ny kuay. Ɛ ri̱w nɛnɛ te ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Te ci ku pay mi̱eer. Na ci ku pay mi̱eer te di. Ram a kɛ mi̱eerä. Ram a ya kuany guäth köör ya jiök ji̱n wer guäth buɔɔl ɛmɛ biɛ wä lɛl ɛn a bi ciën wädä. Lunydɛ jɔw ba ŋuɔ̱kdɛ moc kɛ rɔk. Cikɛ dee mec kään. Kua̱r ɛ buɔ̱m buɔ̱m ti la 20 bikɛ jiɛɛn. Kɛ kɛn jɛn 7 Mile mɛ. Kɛ luäŋ inan in ka̱mkɛ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn yakɛ ku thuŋ luɛŋ. Ba i̱ luɛŋ moc kɛ ji̱ pi̱w. Nyam mi gɔaa mi ci mi bäk nhiamdu. Moc kɛ ji̱ kuän mi kui̱ ɣöö bäk kɛ gua̱a̱k ŋa̱diɛn kɛ pi̱w kɛ tuk tac bikɛ maath. An cä bi wä ɛlɔ̱ŋ. Nyiri nyiee maar. Mi wi̱i̱ rom kɛ rɛɛt kiɛ wi̱i̱ rom kɛ gäy. Kuanɛ waŋdan kueŋ kä ɣöö banɛ ga̱y banɛ kɛ guic. Kä yɛn wuni mi bä lim kä yɛ. Nɛy ti kɔn diaal la kueth kɛ män gua̱thni diaal kuɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö män ɛn te di bi lät ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Bi dun ciek ci wut bi wä nhiam. Kä bi dun wut ci yɛn mi gɔaa bi jiäk. Ɛn ciek tɛkɛ lua̱ŋ la luäk ji̱ kɛ pi̱eth gaat mi ci li̱w ji̱n wut. Bɛ gaat kök bɛ kɛ guic. Kä bɛ ji̱ da̱p gar, bɛ ji̱ da̱p gar ciek. Ciek tɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö dapɛ. Okay? Kɛ ɣöö dapɛ. Ɛ te di wanɛ kä 7 Mile, 7 Mile mɛ. Ɛ kɛn wäth da̱ŋ bärɔw ti te lo̱c ti jiä. Kä wäth da̱ŋ bärɔw kɛ kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tin go̱o̱r kɛ bi na tekɛ yio̱w kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä bi na tekɛ kuäär kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La ɣöö tɛɛr kɛ ni lua̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram mi wa wä jiäk ɣöö nɛnɛ cɛ dä kɛ duŋ kua̱n kiɛ yɛ dä kɛ duŋ kuäärä ba dhɔrä ba dä kɛ cärakiɛ. Kuɛ la ɣöö kɔn män. Ram a ŋäc Kuoth nä. Kuanɛ mi focus kä rɛɛt mi wi̱i̱ guic ɣöö thilɛ gua̱n, thilɛ man, thilɛ raan mi bi yay guic. Jɛn gua̱a̱m bi focus thi̱n. Nɛy tin di̱t tin canɛ luäk kɛ gua̱a̱m bäär. Canɛ thuɔ̱k kɛ luäkdiɛn. Kä yɛn wun mi go̱o̱rä bi mänkun bikɛ buɔ̱m. Nɛy ti kɔn in ŋa̱r kɛ wäth män ŋa̱r ŋa̱r tin jakä män kɔ bi la very weak. Go̱o̱rä bia nyinkiɛn diaal bia kɛ ka̱m, bia kɛ ka̱m piny. Ɛn te thil kɔn thuɔ̱k ŋäni cia ŋa̱c ni gɔaa. Ciɛŋ nuɔ̱ɔ̱r diaal ŋäni cia ŋa̱c ci däk. Cia ŋäc te yɛn kɛ ŋäc ko̱ te kua̱r ɛ ya luɛŋnɛ. Biɛ nɛn in kuäär bɛ puɔ̱nydɛ bɛ luɛŋ, bɛ mɛ a luɛŋ. Bɛ jia̱tdɛ bɛ moc kɛ cam mi thil, mi thil pek thilɛ ilac. Mi ca luɛŋ in kuäär mi thilɛ ilac bɛ jia̱tdɛ bɛ yo̱ cam. Bɛ puɔ̱nydɛ bɛ ŋɛɛr bɛ moc kɛ ithaal thilɛ wälɛ. Kua̱r tɛ nhiam tɛ kɔn tɛ ci kɔc bath ni kɛ nhiam tɛ yi bath li̱w kɛ kɛ ithaal. Ca kɛ luɛŋ kɛ wäl mi tuɔm kɛ rɛy mi kueŋ kɛ rɛy. Kä ca ŋäcɛ kɛn kɛ ji̱n kä ji̱ mi guɛy kɛ ji̱ ɣöö ti kɛ message kiɛ ti kɛ lua̱ŋ mi bi lät kä naath kä run kɛnɛ muɔlä. Ŋi̱th dhumä lätdɛ la go̱r kɛ ba ji̱ bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. An pec dee mɛ jɛn bia ji̱ gɔ̱a̱cnä. Kɔn canɛ tekɛ ɣɔ̱ɔ̱n mi bath kɔn kɔn diaal kɔn 64 tribe. Kuɛ la ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ kɛl kɛ mänkun ti buɔ̱m buɔ̱m. Kä cuɔ̱ŋ ɛ kɛl kɛ wundkun ti buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ ɣöö ku ram ɛ guic ni ciëndɛ. Guic ciëndu mi la ciëndu dä bi ca̱r ji̱n tuut. Ɛŋu mi ci duɔth kä ŋä? Kä ŋän mi wa̱a̱ wä li̱w ŋän ba ŋä lia̱a̱di. Kä kuay kä tin bi duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba kɛ lia̱a̱di. Ba kuayku ba kɛ lia̱a̱ kɛ la̱t mi bumbum mi ci lät kä naath. Mi ci la̱t mi bumbum mi ci lät kä naath bi tekɛ history, bi tekɛ kɛk mi ba kɛk kä ba gaatku ba kɛ luɔ̱th ba kɛ pal cɛ kuth. Ba gaatku ba kɛ pal cɛ kuth kä ba ji̱ luɔ̱th ɛ nɛy diaal kä ba ji̱ ɣɔr dee nɛy ti ŋuan dee kɛ li̱w kɛ kui̱ gaatku mi ci li̱w ji̱n kuäär mɔ kɛ buɔ̱m. Kɛ buɔ̱m lɔaac. Na la̱t kɛ ni rɔ̱diɛn ikä. Bi ramɔ, bi ramɔ ɣɔr, bi ramɔ, bi ramɔ ɣɔr. Ɛn te di tanɛ kä 7 Mile, mäcni diaal kulu mäni yio̱w mäni ti diaal kulu gakä kɛ. Bi ramɔ, ram maar kɛ ji̱ bi pa̱r wee. Ti bi ŋa̱c ɣöö maarä kɛ jɛ. Yɛn ker. Okay. An cä bi wä lɔ̱ŋ. Jiöni yɛ ker. Na kɛnɛ yɛn kɛnɛ. Kä raan ɛ wäk ni gua̱a̱k ɛ ci mɛ ca dap thi̱n ɛ man. Mi ŋäc jiɛ muɔɔr ɛmɔ ci cuc kɛ pi̱ethdu. Kä ci guur cuc kɛ pi̱ethdu. Ɛŋu bi la̱t ma bi kɛkdu gɔaa kɛ jɛ run länä mi bum. Li̱wni kɛ buɔ̱mdu kä lätni mi bum mi gɔaa. Li̱wni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cu ja̱ li̱w kɛ duer. Kɛ ram mi bum la li̱w kɛ buɔ̱mdɛ a ba ŋa̱c rɛy na ɛn ɣöö cɛ li̱w kɛ buɔ̱m. Dhɔran ca kɔak kä canɛ bi luäŋ. Kä yɛn la mɛt kä yɛ ba yɛ mɛr kä mi duŋ tiit. Ca yɛ mɛr wuni. Tha̱a̱ŋ wuni nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Kä ci ja̱a̱ŋ yikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Ja̱a̱ŋ yikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö li̱w na kɛ tetdiɛn. A jɛn nyuɔ̱ɔ̱n in ci nyuɔ̱ɔ̱n kɛ kɛ. Ɛ kɛn bi mi̱th kɛn wi̱i̱ kua̱n rɔ̱diɛn. Ba do̱rä kuɔth kɛ do̱rä kɛ ro̱lä kɛ ro̱lä. Ɛ kɛ mi̱th rɔa. A jɛn ɛ ku ŋuan ɛn pi̱i̱nikiɛn. The same to yɛn bä. Ji̱n mi ca ji̱ kuany kɛ ji̱n bi wä nyieny kɛ na dee rɔɔdu gua̱a̱th na mäth dee lo̱ŋ ko̱r. Kɛ jɛn wä yɛ dan ɛ cia wä lɛ tɛɛr kɛ jɛ lap. Ɛn ɣöö bi na bi nyuur thi̱n näŋ gɔaa. Mɛn canɛ bi nyuur. Guäth in jiääk la wi̱i̱ mac pa̱ny. Köl na ni rɔ̱diɛn kɛ cor. Wei mi te yɛn kɛ flooding. Gua̱a̱th ni diaal cɛ Pangak cɛ naŋ. Unity State bɛ naŋ. Gua̱th nuɔ̱ɔ̱ri diaal bɛ kɛ naŋ kä thil ram bi yɛ ri̱r. Ɛŋa bi yɛ ri̱r? Kɔnɛ tɛ nyɛ kuɔth jiɛ mi thin ɛ kɔc ruac mëëdan kɛ jɛn flooding ɛmɔ. Kɔ ji̱n raan mi ti kɛ yio̱w mɔ ji̱n ciek diri mier. Kɔ ciaŋ ɛ walɛ la dua̱c kɛ na wuni. La jak ɛ ɣöö bɛ ciek bɛ jak kɛ ɣöö bɛ la dɔ̱a̱r ci ciek cɛ rɔ mal yi̱th. Ci ciek bi la gua̱n miɛɛri kɛ pɛl. Kɔ mi cia ɛ guic kɛ ɣöö ca wä tekɛ ma ben ma ben ma ben ma ben. Ciek ruiɛ bi mi̱eer kɔ mi ciɛŋ jɛ kɛ duäcni bɛ cu dual bɛ cu cɛ jiök. Mi la ja̱c ram mi bo̱o̱c yɛ kɛ döl bɛ juöl ɛ yök kɔaar. Cɛ rɔɔdɛ lɛl luäŋ. Kɔ bɛ tekɛ mä Cɛ bi guee kɔmä ciɛ bo̱o̱ bi la yual yɛn wuu wuu. The same ciekdu mä i̱ ciekdu jakɔ cɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Biɛ pi̱em biɛ ciɛŋ kɛ ciɛŋ mi jiääk. Cä rɔ bi luäŋ. Cäŋ cɛ li̱w run muɔlä ji̱n wut. Gaat kä tɔ̱tɔ̱ni ba ji̱ nyɔk guurä kɛnɛ ciek bɛ li̱w kä bɛ kä bi gaat kɛ bikɛ li̱w. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ bi luäŋ thilɛ ca̱r ŋi̱thdɛ ɛmɛ bɛ la dɛt. Mi ŋa̱ri kɛ jɛ mi ŋa̱ri kɛ ŋi̱thdɛ lär yɛ kɛ ti jia̱jia̱. Ciekdu gɔaa ni ɔ biɛ ka̱m wisdom, ka̱m ni jɛ lua̱ŋdu mi ciek guic cɛ mi cɛ la dɔaar. Ka̱m ni jɛ buɔ̱mdu ji̱n wur. Kɛ ɣöö ti kɛ kuay kɛ jɛ, ti kɛ gaat kɛ jɛ. Ka̱m ni jɛ, ka̱m ni jɛ pek luäŋädɛ mi bɛ la̱t. Kɛ ɣöö run kɛnɛ muɔl mi yia däp piny bɛ gaat ku bɛ kä peace. Bi tekɛ kɛ kä jɛ kɛ ɣöö te yɛn kɛ wudut ti la gaat. Kɔn banɛ focus kä gaat kɔn män, män ti wa̱a̱r diɛn duɔl. Nyiee maar wanɛ kä nɛy ti kɔn ti tɔ gɔ̱a̱r ba raan cɔl kä Zoom kɛ bɛ tekɛ mi gɔaa man lät kä wei. Bɛ tekɛ tha̱a̱ŋ nath te banɛ kän rɛy pi̱i̱ni, bɛ tekɛ tha̱a̱ŋ nath te banɛ kän. Gua̱a̱mɛ kä UK ka yɛ ŋa̱c. Kua̱r kɔn te thi̱n ka̱n kɛ ŋa̱c thilɛ mi ŋa̱cä. Kua ɣöörä yɛ ciɛ duŋ buɔ̱ɔ̱l in la buɔ̱rkɛ mɛ a duɔr päl raar kä bul bi na yɔ ga̱a̱y. Ko kuäär mi tɛ̈r kä jɛ la pɛn na. Kä go̱r na ni kuäär mɔ bi na wä mat, go̱r na ni kuäär mɔ dee tekɛ fundraising, go̱r na ni kuäär mɔ. Ma no̱ŋ ni ɔ ben a naŋ nhial ci mɔ ram mi liak ni rɔɔdɛ ŋän a gɔaakä kɛ bi nyuɔ̱ɔ̱n a gɔɔydu bi la̱t ni to̱o̱kiɛn go̱r bi la̱t ni to̱o̱k na. Kuäär la ŋa̱c kɛ jɛ kä ɣöö lätdɛ ni ɣöö bi raan to̱o̱k di. Okay. So ɛn kä ŋä bä peŋ wanɔ. Kɔ nyin kɔn ti kɔn cä lat. Ti tin kɛ kɛn gua̱thkiɛn. Kɔn cu jaban ran nyier kɔ tekɛ na te guany kɛ na. Biɛ jiäk bi juɔ̱r ben bɛ bä liɛŋ, bi juɔ̱r ben bɛ bä liɛŋ. Ni diaal car diɛn rialikä. Mä nɛn ɛ pec ni nuɔ̱ɔ̱ri ti buɔ̱m buɔ̱m mä nɛn kɛ wä kɛ piny. Tɛkɛ na ti ca ŋi̱eec kä China. Tɛkɛ na ti ca ŋi̱eec gua̱thni diaal. Kɛ ɣöö ca kɛ jiök bia diëël kɛ pec ni tɔ̱tɔ̱ni bia kɛ report kɛn diaal. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö lia̱a̱dun ca bi liŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ca lia̱a̱dun ca bi ŋa̱c ɛ rat diɛn mi te piny. Ba nhɔk kɛ ɣöö yɛn ɛ ba run bia run reduce kä pi̱i̱th ni a yɛ bɛ luny rɛy wec. Ɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ lia̱a̱ tiaani tɛɛtni kiɛ lia̱a̱ ŋa̱a̱ni. Ɛl mihim nɛy tɔ li̱w tɔ ɛ run kɛnɛ muɔlä ɛ kathara South Sudan. Ɛ kathara ram ɔ bi la kuäärä. Kɛ bi nɛɛkɛ bi wecdɛ bɛ thi̱n naath. Bi te ni ley thi̱n kɛ jiɛn dɔaar ba wec bä käp. Ɛ nɛy ti kɔn ka̱p kä jɛ kɛn. Thaban ɛ wec mi la jiɛyɛ la kua betray ɛ ji̱kɛ. Wec mi la jiɛyɛ ba betray ba jiɛ raan jiö ber bɛ luäk bɛ luäk kɛ raamɛ. Mi cɛ duɔl raamɛ kɛ ko̱r. Mi cɛ duɔl raamɛ kɛ ko̱r. Bɛ rat diɛn bɛ no̱o̱ŋ bɛ puɔt. Ciɛ ta̱a̱ kɛ nan tekɛ ja̱a̱ŋ cikɛ dual kɛ ko̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Asasan cikɛ dual kɛ ko̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Ca Uganda ca no̱o̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bi näk kä pi̱n nhia̱a̱ yɛ Uganda bä. Bɛ kɛ bi näk, bɛ kɛ bi näk bä South Sudanese kɛn diaal. Wä män ɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ cär kɛ mi bi ben ni runi cärkɛ kɛ kuän in cam kɛ tätdi. Cieŋ Nyadɛŋ dhɔran cia yɛ gɔany ɛ thuɔ̱k. Kä cia ko̱rɛ bi luäŋ kä wuduni. Wudut ba naŋ Kenya bɛ yiëëth kä yɛ, Uganda bɛ yiëëth kä yɛ. Wuduni diaal ti kɔn in ba naŋ bikɛ yiëëth kä yɛ bia la very weak. Kä cia nɛɛkun cia kä thuu kuäärä mɛ ɛ duundun. Ɛ kingdomdun. Ti tɔt ti kɔn in dunh ni kɛn kä Jubɛ bikɛ li̱w kɛ juey. Kä li̱w kɛ kɛ mental problem kɛ thil kɛ lät, kä li̱w kɛ kɛ buɔth, kä li̱w kɛ kɛ ca̱r. Bikɛ yɔ̱ŋ cien ti kɔn te kä Jubɛ kɛn diaal cikɛ yɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn te raar mä yɔ̱ŋ kɛ kɛ ɔ yɔ̱ŋ raan ɔ cieŋ maari ɛ cikɛ mal. Kɛn ɔ cieŋ mɔɔr mä thiec kɛ ji̱ kɛ yio̱w ni ciaŋ. Bi lɔcdu bɛ kuɛ̈ɛ̈k ɛlɔ̱ŋ kɛ wei mä tekɛ mal dee ram a lät dee ram a wä nyueec kɛ juac kɛ ti kɔn go̱o̱rɛ bi cam. Dee ram a mi̱th kɛ mi̱ethdɛ. Kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tɛ kɔn tëë la kuɛ tekɛ against kɔ. Ɛ te di ciëndu tɛ di ji̱n wun nuɔ̱ɔ̱ri mi laar jɛ wä ŋän kä ŋä ɛ ŋän tuut. Ciëndu tɛ di ciëndu mä yɛ da̱k. Cuɔr män lɛl ɛ bɛl. Ciëndu mä yɛ da̱k bɛl rɔɔdu ji̱n tuut ɛmɔ. Mä te jɔw raadɛ diɛn ɔ. Mä la lathkäri mɔ kiɛ mä la buɔc raadɛ diɛn ɔ. Kɔ ji̱n mi ci la buɔc bi dhɔru biɛ kɔa. Ciekdu ba bɛ go̱r radiɛn ba bɛ tuut ɛ ji̱ ram nan ga̱a̱ŋ. Ba nyaadu ba bɛ tut ram in gaŋ. Bi luaŋdu bi la li̱m. Kui̱ ɛ guic Kuoth ɛmɛ cɛ yɛ ca yɛn diaal kul yɛn 64 tribe gɔw yɛn diaal. Dhɔran cɛ puɔth ca dee cam ni jɛ yur. Wecdan ca dee mɛ cam a jur. A wec mɛ tekɛ jɛn. A wec mɛ tekɛ duŋ te yärä. A wec mɛ tekɛ daap. A wec mɛ tekɛ ciaŋ mi gɔaa. Ciɛ wec mɛ jiɛ. Wec mɛ tekɛ kuak diaal. Cia run jakɔ bia run ya̱a̱rdun, bia run ya̱a̱rdun, bia run ya̱a̱rdun. A yɛ kuɔr mi i̱ dhɔr a ya̱a̱. Cɛ bi tew. A yɛ kuɔr mi ci dhɔr a ya̱a̱ thilɛ tew. Mi ci ciɛn ciɛ kɔak. A ci ciɛn ciɛ kɔak li̱m ni ji̱n kam lɛrɛ mini. Ba i̱ cɔl. A ji̱ cuŋni ti kɔn in ci li̱w baaŋ lɔrä. Ba i̱ cɔl ɛ caap tin ci li̱w baaŋ tin cuc. Ba i̱ cɔl ɛ jiɛc in ci li̱w baaŋ ni baaŋ. Kɛ jiɛc jiɛc kä Jubɛ kɛ jiɛc wec te dee dɔaar kɛn diaal kɛ South Sudan. Cakɛ dee mi dee. Cakɛ dee mi dee. Kä kɛn tɔ kɛl ɔ. Kɛ wec a wecdan kɔn diaal. Anyway, cä bi wä läŋ, bye. Thank you.